Dëse Video gëtt ënnerstëtzt vum Ministère de la Culture. Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episod Filmléift. Despicable Me 4 ass elo am Kino. Jo, d'Franchise gëtt weider ausgeschluecht. Mee mécht e véierten Deel do Sënn oder ass dat Ganzt en absolute Reinfall? Dat erzielen ech iech elo an dëser Episod. Jo, de véierten Deel aus där Rei, nieft de Minions-Filmer, déi jo scho fir sech eleng do stinn. Ech soe wéi et ass, ech si kee Fan. Ech war, den éischten Despicable Me hunn ech ganz flott fonnt, do hunn ech fonnt, do ware ganz vill flott Witzer dran, awer iergendwéi gëtt dat Ganzt ëmmer manner interessant an verkënnt ëmmer méi zu engem Bëllegen Slapstick-Film, deen net ganz gutt ëmgesat ass. Ëm wat geet et an Despicable Me 4 dann? Jo, den Gru, deen hëlt den Maxime Le Mal am Numm vun der, wat war dat, AVL oder wéi se heescht, fest. Jo, de Gru ass elo mëttlerweil ee vun deene Gudden, ass keen Supervillain méi. Jo, en hëlt dee fest an dee gëtt dann agespaart an natierlech, de Maxime, dee kënnt fräi. An dee seet dann, Ech komme mech un dir rächen. An dowéinter gëtt en dann esou vun der AVL, kréien se dann alleguerten, déi ganz Famill kritt eng nei Identitéit a gëtt an en neit, an eng nei, an en neit Dierfche gesat. Dat ass esou déi iwwergeuerdnet Geschicht. Kléngt lo net ganz besonnesch erausragend. Ass et och net. Awer nieft där klenger Geschicht, ech wëll elo net ze wäit ausschwäifen an deenen, an deenen Nieweplots, gëtt nach esou, esou vill méi erzielt. Et sinn nach esou vill kleng Niewenhandlungen, déi, wou, wou eng vun deenen Niewenhandlungen am Endeffekt iwwerhaapt keng Auswierkung huet, also guer näischt ze bedeiten huet an déi a verschidde Saachen, wou een sech freet, Wisou? Wisou kréie mer dat do elo alles erzielt? Et ass esou egal an déi ganz Geschicht ass super langweileg an egal. Also fir mech kënnt et esou vir, wéi wann do esou déi do hat wier esou groussen Dësch gewiescht an se souze ronderëm an dann hu se sech gesot, sou mir brauchen en Despicable Me 4. Ëm wat soll et goen? An net ëmgedréint, wou ee seet, ey ech hunn eng Idee fir e Film, Dat géing dach super do drop passen. An nee, déi sutzen dann do um Dësch an ech denken, dat ass folgendermoossen ofgelaf, Do ass eng sou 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 eng Brainstorm-Session gelaf, Gitt eis mol Ideeën fir cool Szenen. Dat ass dann alles opgeschriwwe ginn an herno ass dat alles zesummegeklatscht ginn an dann sou ee klengen dënne roude Fuedem eng Kéier driwwer geluet ginn an zack hu mer en absolute Kassenschlager, wou Kanner an Elteren era kucke ginn, well Minions sinn dach esou witzeg. Jo, sou wierkt fir mech Despicable Me 4, ass awer tatsächlech, wéi ech mer en elo gëschter ugekuckt hunn, a mengen Aen eng riseg Katastroph. Also wierklech, fir mech ass Despicable Me 4 grad ee, also dee, dee, dee schlechtsten Animatiounsfilm, dee mer dëst Joer bis elo mol gesinn hunn. Also ech weess net, wéi een erzieleresch méi schwaach wëll sinn wéi dat. An och wann ee jo elo seet, ok, mee ass da wéinstens den Humor gutt? Nee, also wierklech net. Ech fannen, en huet bei wäitem net méi déi, elo soen ech entre guillemets, déi Raffinesse, déi elo en éischten hat. Ech erënneren un en Joke wéi mat de Lehman Brothers. Do ass bei wäitem kee Witz méi mat duebeltem Buedem, wou sech Erwuessener mol iwwert eppes freeë kënnen, wou se soen, ey, dat ass jo mega witzeg. Nee, dat ass guer näischt. Et ass wierklech bëllegen Slapstick an zu meeschter Zäit ass ass dem dem Gru säin Humor, dass säi Bouf en iergendwéi net ganz leide kann, säi klengt Kand, an heen dann ëmmer wëll, dass en Dada seet an d'Kand deet em dann iergendwéi wéi, pëtzt en an d'Nues oder späizt em an d'Gesiit oder oder spruddelt em an d'Gesiit oder wat och ëmmer an dat ass dann dee groussen Joke, ee vun deene groussen Jokes, déi mer dann Hei hunn, jo, d'Minions, déi zerklappen sech dann ëmmer, da sinn dann ëmmer witzeg Saachen, déi maan ëmmer lëschteg Saachen. Pff, afallslos, absolut afallslos. Méi fällt mir tatsächlech do zu deem Film net an. Et ass absolut a guer net kuckenswäert. Dat eenzegt, wat ech dem Film loosse muss, ass, dass e wahnsinneg gutt ausgesäit. Also Illumination huet hei wierklech, also wat Animatiounstechnik ugeet, sinn déi wierklech op engem ganz héijen Niveau. Awer ech hat jo schonn driwwer geschwat, dass Pixar och ëmmer méi ofhëlt. Se packen et net méi déi grouss Geschichten ze erzielen, déi se an der Zäit erzielt hunn. D'Geschichte ginn och ëmmer méi flaach. Awer dat ass bei wäitem nach net. op deem Niveau wou Illumination mat, mat Despicable Me grad ass. Also bei wäitem net. Also ech hunn Inside Out 2 jo och elo net an den Himmel gelueft, dass dat wierklech esou dee mega Film ass, awer wa mer déi zwee niewenenee stellen, da ginn ech Iech awer Bréif a Sigel drop, Inside Out 2 ass deen dausendmol, dausendmol bessere Film wéi Despicable Me. Gan, also ganz kloer, wann der, wann der an der Kinoskeess stitt an der iwwerleet Äech mat de Kanner, wou a wat fir ee Film gi mer da elo kucken, gi mer Minions kucken oder gi mer Inside Out 2 kucken, Da garantéieren ech iech, mat Inside Out 2 sidd der besser bedingt. Schonn alleng nëmmen wat d'Message hannendrun ass, wat wat d'Kanner aus dem Film kënne mathuelen, wat d'Kanner aus dem Film kënne léieren, ass dat Ganzt schonn zu dausendmol méi wäert wéi Despicable Me, wéi einfach nëmme Slapstick. An ech suz gëschter am Kino wierklech, an et waren nach e puer Eltere mat hire Kanner do, an ech, Ech soe wéi et ass. Also ech hunn ech hunn net eng Szene witzeg fonnt an deem Film. Ech hunn, et ass wierklech net eng, wou ech mech drun erënnere kann, wou ech soen, dat war awer lëschteg. Wierklech net. An ganz éierlech, Kanner brauche jo normalerweis net vill. Ech hu keen Kand am Sall laachen héieren. Ech mengen, et waren nach 4, 5 Kanner am Sall. Ech hu kee laachen héieren, ne. Vläi, vläi mol eng Kéier esou schmunzelen, awer ey, dat ass, dee Film ass fir mech d'Bankrotterklärung vun där, vun där Rei do. An. Elo ass ofzewaarden, wéivill do elo agespillt gëtt, well da gëtt déi Kou weider gemolk. Bon, esou ass Illumination dann eben elo mat Despicable Me. Ganz, ganz, ganz schlëmm. Méi gëtt et och dozou net ze soen. Also bis op, bis op dee schéinen Artstyle, deen de Film huet, wierklech esou Noopnamen op Blummen, wou ee seet, Boah, krass, gesäit wierklech gutt aus, ass näischt do. Bei deem Film. Keen, keng Botschaft, keng Raffinesse, kee Witz. Schwaach. Eng Uneneereihung vu Kuerzfilmen, kéint een dat esou nennen. Voilà. An domat maan ech dat Ganzt, schléisse mer dat ganzt Thema dann och of, well méi gëtt et dann halt och einfach net ze erzielen. Erzielt mer dowéinter gären an de Kommentarer, wéi iech de Film da esou gefall huet. Also ech war wierklech, ech sinn, boah, nee, ech sinn duerch domat. Wann et awer een dobausse gëtt, deem e gefält a firwat en em gefält, kann der mer dat gäre verroden. Fir de Rescht kënnt der mer och gäre soen, wat äre Lieblings-Illumination-Film ass, well do ginn et der jo awer. Ech wëll jo elo net soen, Illumination ass ëmmer kacke, dat ass elo net wouer, awer do ginn et jo och emol Filmer, déi wierklech net schlecht si vun hinnen. Wat fir een ass dann do äre Lieblings? An dann géing ech soen, war et dat och schonn. An an deem Sënn verabschiden ech mech an wënschen ech iech da ganz vill Spaass am Kino, éischter mat Inside Out 2 wéi mat Despicable Me 4. Ciao!